Чӑваш Енре пурӑнакансем пӗтӗм тӗнчепе пӗрле диктант ҫырчӗҫ. Ҫырулӑх пӗлӗвне тӗрӗслес текенсем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ултӑ лаптӑкра пухӑнчӗҫ. Пирӗн корреспондент Алексей Енейкин Чӑваш патшалӑх университетӗнче диктант ҫыракансемпе тӗл пулчӗ. Пӗтӗмӗшле диктант вӑхӑтне вунтӑватӑ сехет тӗлне кӑна палӑртнӑ пулин те хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслес текенсем Чӑваш патшалӑх университетне самай маларах пуҫтарӑнма тытӑнчӗҫ. Ытларахӑшӗ тӗрлӗ факультетра вӗренекен студентсем. Ҫырулӑх шайне тӗрӗслес тесе килтӗм. Хама орфографи тата пунктуаци енӗпе тӗрӗслесшӗн. Эпӗ кашни кун кӗнеке вулама тӑрӑшатӑп, ҫавӑнпа та ҫак диктанта лайӑх ҫырма шанатӑп. Диктант ҫыракансене валли университетӑн ҫӗнӗ корпусӗнче малтанласа палӑртнӑ тӑватӑ аудитори ҫителӗксӗр пулчӗ. Хӑнасене ултӑ пӳлӗмре вырнаҫтарчӗҫ. Студентсемсӗр пуҫне шкул ачисемпе тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем уйрӑмшар аудиторисене саланчӗҫ. Ҫырулӑх пӗлӗвне тӗрӗслекенсене валли Павел Басинский журналист ҫырнӑ «Ловец душ» ятлӑ тӑватӑ пайлӑ монографи хатӗрленӗ. Вӗсене автор Максим Горькийӗн «На дне» пьесине халалланӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем монографин виҫҫӗмӗш пайне ҫырчӗҫ. Текста университетри филологсем вуларӗҫ. Залра ытти ҫӗршывран килнӗ студентсене те курма пулчӗ. Вӗсем валли ятарласа ҫӑмӑллатнӑ текст хатӗрленӗ. Акцие тӗрлӗ наци халӑхӗ хутшӑнни диктант сумне ӳстерсе кӑна пырать. Кӑҫалхипе вунулттӑмӗш хут иртекен диктанта Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫиччӗмӗш ҫул ҫыраҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна ҫак акцие республикӑри 900-е яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейри 720 хулапа пӗрле 76 ҫӗршыври пин ытла ял-хулара пурӑнакансем ҫырнӑ. 2018-мӗш ҫулта Чӑваш Енре пӗтӗмӗшле диктанта 30 ытла ҫын кӑна пиллӗк паллӑлӑх ҫырнӑ. Ҫакна шута илсе нумайӑшӗ ятарласах тӗплӗ хатӗрленнӗ. Кӑҫал текст йывӑртарах, пӗлтӗрхинчен эп пиллӗкмӗш хут диктант ҫыратӑп. Ытларах, ман шутпа, пунктуаци енчен йывӑрлӑхсем. Ӑҫта тире, запятой е точка запятой лартмалла. Кашнинче йӑнӑшсем юлчӗҫ пуль тесе туйӑнать, анчах та икӗ хут эпӗ пиллӗк илсе курнӑ, ҫавӑнпа та кӑҫалхи диктантра та пиллӗк илессе шанатӑп. Е тӑваттӑ. Диктант пӗтӗмлетӗвӗсем паян паллӑ пулаҫҫӗ. Интернет урлӑ ҫырнисем вара хӑйсен кӑтартӑвӗсене акци сайтӗнче пӗлме пултараҫҫӗ. Пиллӗк паллӑна тивӗҫнисене Александр Пушкин поэт ҫуралнӑ кун ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче чыслама палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова.